sa pwin de pres la lor linik, le sel pwin de la kestion de pasasion de pouvwar. Alor, le biro nasional, le biro politik du UMP finn rankontre li set apremidi. E pou nou, nou ena pou dir sesi sur set kestion la. Il est évident que Pravind Jugnauth zame pa finn plebisite par lelektora pou li vinn Premie Minis di pei. Me pou linstan, pena nanye ofisiel kanta la pasasion di pouvwar. Le Mouvman Patriotik pou pran bann aksion ki li ziz neseser par rapor aux appels des autres partis de l'opposition, aussitôt que l'annonce sera publique et officielle. Donk, ala seki nou ena pou dir konsernan la kestion de la pasasion di pouvwar e bann komanter ki bann lezot parti politik inn fer lor sa size la. Mo redir zot, pou nou, Pravind Jugnauth zame napa finn plebisite par lelektora pou li vinn Premie Minis de nou pei. Me pou linstan, nou kone pena nanye ofisiel lor sa kestion pasasion de pouvwar la. E le UMP, nou deside pou pran bann aksion ki nou pou ziz neseser par rapor a bann lapel ki'nn lanse d'une part et d'autre par bann lezot parti de lopozision, osito ki sa lanons konsernan la pasasion di pouvwar pou vinn piblik e pou vinn ofisiel. Vwala. Wi, se tou. 76 poursan. Ben, se le dernie CPE, kouma nou kone. Le sif ki finn anonse azordi, 75 pwin kiksoz, se 76, 76 poursan. E seki nou, ankor touzour, inkiet nou, se sa kestion, la gran kestion, le reform de ledikasion. E nou espere ki le minis an kestion, la minis an kestion, inn pran tou bann dispozision neseser e finn fini finaliz tou bann pwin ki bizin finalize kanta la reform pou lane prosenn, pou nou pa gagn okenn problem. Par rapor a demann ti ena pou reponn azordi par rapor a kota, eski zot pou bann amannman konstitisionel ou zot touzour pe reflesi? Non, li kler ki ena bann amannman ki bizin aporte a le bill dan laform ki li'nn sirkile. E si napa ena okenn amannman, le UMP napa pou dakor avek konteni di bill. Pou bizin amenn sertin amannman, dapre nou, pou rann lalwa la pli akseptab. Alor, se seki, par exanp, le pouvwar, power to arrest dimoun. Nou kone ki lalwa la inn dir ki ninport ki polisie gagn drwa aret enn dimoun dan sertin sirkonstans, e nou panse ki sa kloz la an partikilie bizin review, bizin regete, pou fer li, pou rann li pli akseptab dan enn kad demokratik. Alor, nou swete ki le gouvernman ekout lavwa de la rezon e ekout bann sizesion ki pou fer par bann lezot depite de lopozision ou bann lezot backbencher. Donk, si bann amannman pa prezante, ou ena lintasion prezant bann amannman, si refize ou pa, sa se enn lot kestion. Mo pou sertennman fer, mo pou sertennman elabor lor bann amannman la. Hein, mo pou sertennman explike osi klerman ki posib ki lamannman ki pou bizin, ki pou rann lalwa la pli akseptab. Me sinon, konsernan pasasion de pouvwar, posibilite kanmem ki zot zwenn avek MMM, eski la kanmem, mem si pou le moman pa pe divilge? Non, kouma mo dir ou, les, kouma Angle dir, we will cross the bridge when we come to it. Les lanons vinn piblik, vinn ofisiel. Nou pa kone eski li pe vinn Premie Minis sa lane la oubien lane prosenn. Me sertennman, le MP pou pran sertin aksion, e kan lanons sera randi piblik e ofisiel, lerla nou pou desid lor lanatir de laksion ki nou pou pran. Ok. Anfin, ou kone, tou seki SAJ pe dir, lapres ki pe interprete. Non, me ena bann ransegnman ki pe sorti, ki demontre klerman ki SAJ pou res ankor kelke tan, me konbien tan sa, personn pa kone. Anfin, bon, nou, nou pa kone. Ok?